Ablade abii, ŋmɛnɛ mikɛ Ga fɛɛ top model. Mɛi pii tsɛɔ lɛ Pope, mitsɛɔ lɛ Nii. Chale, mɛni yaa nɔ? Mibɛ shi, chale, mibɛ shi. No etsɛ. Oo, mibɛ shi, bɛ obi nshi oo, mibɛ shi. Mibi ogbɛ. Oo, obi nshi. Mibi ogbɛ. Oo, bɛ Ga, no ɛ Ga, Ga wiemɔ. Chale, mɛni yaa nɔ? Chale, mibɛ shi, mibɛ shi. No etsɛ. Pope, mɛni yaa nɔ? Oo, yaa nɔ bɔɔlu, because of corona nɛɛ, wɔyaa ni, like, nibii efee a little bit slow, but chale, still, wɔnyɛ nibii. Pope, mi, kɛ mikɛ mihiɛ kwɛ mli lɛ. Kɛ mihiɛ kwɛ mli lɛ, mina akɛ bo ji one of wɔ top models ni wɔyɔɔ yɛ Ghana when it comes to Ga-Dangme. Shi mina akɛ Twi bii lɛ kɛ Fante bii lɛ kɛ other bii lɛ, ebɛ tamɔ opportunities ni esa ni bo ona. The same agencies komɛi ni tamɔ fashion shows komɛi, it doesn't come your way. What is happening? Mɛni yaa nɔ? Kɛ nii lɛ kɛ ole feemɔ, ole feemɔ. The whole thing is, you know, at times, bei pii lɛ, it depend on the direction ni yaa. Ona akɛ obaanyɛ ni oya auditions. Ekomɛi baa favour bo, ekomɛi favour bo. Nɔ ni mɛi ni baa favour bo lɛ, you just take it like that. Nɔ ni mɛi ni favour bo lɛ, obaamɔ mli nakai. But kɛ mikɛɛ makɛɛ bo anɔkwale lɛ, me, I am more of teaching. Misumɔɔ nitsɔɔmɔ. Okay. Hewɔ eshɛ he ko lɛ mikɛɛ, ani mikɛ runway baakpasa shi koni matsɔɔ nu. Hewɔ misumɔɔ nitsɔɔmɔ. I love to impact into people. Hewɔ so jeee ni akɛ ajieɔ bo ni ajieɔ kɛ eshɛ nibii komɛi ajieɔ bo yɛ mli. Dabi, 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 dabi. Pope, how many years ni ofee modeling? It's about a decade. Makɛɛ lɛ akɛ bɛ 10 years. This year, 2021, is my 11th year. Sane eba. Yes, 11th year in the industry. Ofainɛ, ole nɔ ko. Mile o achievement pii. Ona maŋbii ni kwɛɔ bo, mɛi pii leee bo. Miitao ni ogbala mli fioo ofainɛ amɛna mɔ ni ji Pope. Okay, tamɔ bɔ ni eyɔɔ, mɛi pii leee mi, but miyɛ behind the scenes ni mitsara managing. Bɔ ni baafee ni amɛbaaba the limelight. Kɛ mikɛɛ makɛɛ nyɛ what I do, let me just put it this way. I train people. Ofainɛ, wiemɔ Ga. Well, makɛɛ lɛ akɛ mitrainɔ mɛi. Bɔ ni baafee ni amɛbaatsɔmɔ fashion leaders. Ona, mitrainɔ mɛi. Bɔ ni baafee ni, kɛ sɛbi sɛbi, mɔ ko ni kpɛɔ nii, ekpɛ nii lɛ, nakai mɔ baawo etale, ni ekɛbaatsɔɔ mɛi. That is what we call fashion show. Ni abaaya runway, ni abaanyiɛ kɛ nibii. No ji nitsumɔ ni mitsuɔ ni when it comes to the achievements, TV adverts, billboards, editorials, prints, like, you know, I've Billboard lɛ, etsɛ ekome pɛ. Wɛ, etsɛ ekome pɛ. Okay, tsɛ nɔ ni mile. Club Beer billboard. Ofainɛ, nyɛbɛ yɛ nu. Ole akɛ Club Beer, the whole Ghana, the biggest beer in Ghana. Ambassador agbo kome ni ji wɔhiɛ. To ba fi dɛŋ. Nyɔŋmɔ duromɔ. Pope, gbɔmɔ agbo ji bo ei. Oh, shi je lɛ mli esa ni oba. Pope, ani Ga-Dangme bii feɔ, mɛi pii feɔ modeling? Oh, yes. Ni shi mɛni hewɔ wɔnaaa amɛ? Ekolɛ bo ni onaaa amɛ shi mɛi yɛ. Tsɛ gbɛi makwɛ. Oh, mile Ralph, Zillary. Mɔ ko tamɔ Zillary yɛ. Mile Kwao. Ani Kel Kwao hu lɛ. Yes, mile Kel Kwao, amɛ fɛɛ they are. So ole akɛ amɛjie amɛhiɛ akɛ Gamɛi. Jeee ni amɛjie amɛhiɛ akɛ Gamɛi shi. Bei pii kɛ fee, ona akɛ atagɔ Gamɛi in a certain style. Hewɔ. Mɛni style? Oh, ona akɛ, kɛ bi ayɔɔ akɛ ni Gamɛi feɔ nɛkɛ, but jeee. Shi ani Gamɛi wɔhi? Yeah, Gamɛi wɔhi. Shi bo ole akɛ Gamɛi wɔwa wɔhe. Bei pii wɔ, at times, Gamɛi wɔfeɔ nii ni efeɔ fɛo. Shi ona akɛ Ganyo sumɔɔɔ ni ewa enyɛmi Ganyo ni eyaa nɔ. Ewa bei pii wɔnaa ni etamɔ Fantemɛi kɛ Twimɛi moŋ bɔɔ mɔdɛŋ fe wɔ Gamɛi. Wɔtao ni okɛɛ mi akɛ Gamɛi waa mɛi krokomɛi ni jeee Gamɛi ji amɛ. Nakai. Mɛni hewɔ sane ba nakai? Because mɛi Gamɛi ji wɔ, esa ni wɔwa. Minyɛŋ male. Minyɛŋ male moŋ. Gamɛi hiɛ ni otsɔɔ amɛ nii so far, ni amɛfee agbe. Oh, honestly, minyɛŋ makai moŋ, but jeee Gamɛi pɛ, Gamɛi kɛ Fantemɛi kɛ Ayigbemɛi, like, so many people, so many people. Hope, mɛni hewɔ ni kɛ model ji bo, ni ohɔɔ, o-use-ɔ body kɛhɔɔ nii ohaa amɛ. Mɛni hewɔ onyɛɛɛ, you are not able akɛ obaatsɔɔ akɛ tribe nɛɛ mli mijɛ. Hewɔ ni kɛ nibii komɛi esa ni o-use o-language lɛ kɛhoahoa ohe ni ana akɛ obɔɔ mɔdɛŋ, Ganyo ji bo. Ni ani wɔ Gamɛi wɔyaa nɔ, mɛni hewɔ nyɛkɛfee, nyɛfeee nakai? Oh, jeee nakai wɔnyɛɛɛ wɔfee nakai. No hewɔ ni kɛ afee beauty pageantry kɛ nibii lɛ. Ona, no hewɔ kɛ afee beauty pageantry kɛ nibii lɛ, ayɛ tribes, Gamɛi baa, Ayigbemɛi baa, Hausamɛi kɛ other tribes lɛ. Ni manyɛ makɛɛ bo akɛ, because of ni Ganyo ji mi hewɔ, because of ni Ganyo ji mi hewɔ, ni aba sign mi for club lɛ, ani miya promote wɔ Ga culture. Onu akɛ club lɛ, Ga culture ni kɛ bo tee jɛmɛ. Yes, ani miya promote wɔ Ga culture yɛ club lɛ. Hewɔ ni a sign bo lɛ, mɛni kɛ mɛni kɛ ofee? Oh, bɛ, ona akɛ, oba promote wɔ Ga-Dangme culture in the form, bɛ ni wɔtswaa wɔ lapa kɛ, ona, bɔ ni wɔfeɔ wɔ collar kɛ nakai majani, bɛ ni wɔtswaa wɔ ŋoŋo kɛ nakai majani bɛ, yes, no ni miya display. Bɛ shika da wa. Oh, you know, anya. Eyɛ ni. Oh, anya, anya, anya. Hey, Pope. Personal, personal. No, baaha mi fioo, small. Oh, dabi, dabi, dabi. Pope, eya mi ya bo. Anya, anya, anya. Shika efa. Oh, bɔ ni esa. Aha bo the same thing to other mɛi ni aha amɛ? Yes, manyɛ makɛɛ akɛ aha mi the same thing to nɔ ni aba other mɛi, because we were the main people. Oyɛ sure akɛ ni Ganyo baashishi bo? Oh, dabi, dabi, dabi. Miisumɔ shishimɔ, mishishimɔ, ewa nya shishimɔ. Oyɛ sure? Dabi, dabi. Ona amɛ, be ni ole, ona amɛ nɔ fɛɛ? Oh, mina amɛ nɔ fɛɛ. Ni the same thing. The same thing. Pope, oyɛ sure? Oyɛ sure. Bɛ, mi manager ni a sign ni, ewo, le nɔ ni miwieɔ. Ewo, Pope, mabi bo question nɛɛ. Ewo, ni akɛ model ji bo, mɛni kɔkɔɔkɔ esa ni wɔ Gamɛi, wɔbaafee ni, baafee appealing to other people all around the world, ni amɛna akɛ fine. Ga kusum hi, Gamɛi hi, Ga nifeemɔ yɛ fɛo, esa ni amɛ join wɔ ni wɔfee. You see, wɔ Gamɛi, esa ni one, esa ni wɔfee ekome. Okay. One. Agbɛnɛ wɔ two, wɔ diɛŋtsɛ wɔ Ga-Dangme culture. Seriously, esa ni wɔ promote wɔ Ga-Dangme culture waa, because bianɛ Gamɛi pii sumɔɔ ni amɛkase blɔfomɛi style of dressing kɛ nibii. But meanwhile, we have our own way of dressing. Ni kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ dress nakai, it will really take the Ga. Ebaanyɛ ni ekɛ Ga culture aya very far. Anɔkwale. That is, no ji nɔ ko ni esa ni wɔ Gamɛi wɔfee. Mɛni bo ofeɔ? Mɛni? Bo diɛŋtsɛ as Pope, mɛni ofeɔ? Oh, okay, nɔ kome ni mifeɔ as Ganyo lɛ, misumɔɔ ni nɔ ni mile through modeling lɛ, misumɔɔ ni mikɛ educate minyɛmimɛi Gamɛi ni baa, misumɔɔ ni mikɛ educate amɛ in terms of ni mitsɔɔ amɛ, ni in terms of ni miha ni amɛna bɔ ni Gamɛi, esa akɛ Gamɛi hiɔ shi ha. Ona, yɛ nitsumɔ mli lɛ, bɔ ni esa akɛ Gamɛi kula amɛhe kɛ nibii. No ji nɔ ni mi promote bianɛ. As at now, mɛni ji Gamɛi amɛsubaŋ yɛ modeling industry lɛ mli? Bo ole mɛi pii, mɛni amɛfeɔ, are they, amɛhɔɔ Ga yɛ gbɛ kpakpa nɔ aloo mɛni amɛfeɔ? Oh, bɛ, ni ele, kɛ okɛɛ modeling entails a lot. Ehewɔ, bei pii lɛ, it depend on the kind of culture ni ataoɔ ni, aloo ekolɛ depend on the kind of designer ni taoɔ ni owa ni owa display. Kɛ Ganyo ji bo lɛ, no etsɔɔɔ akɛ shi ekolɛ kɛ awo bo atade lɛ, bɛ fɛɛ ko Ga nɔ ko. It depends on the culture. Ehewɔ, no ele. Oh, mibi akɛ, ona akɛ, no mi, ona akɛ, onyɛɔ oya he ko ni afee fashion show. Okɔ ona mɛi ni Ashanti, ona akɛ, oh, mɛnɛmɛi, even bɔ ni amɛ behave, bɔ ni amɛwieɔ kɛ nibii, amɛ behave tamɔ Ashanti mɛi. Gamɛi anɔ, wɔna wɔhe nakai. Oh, wɔna, miya auditions komɛi, miya shows komɛi ni, kɛ ona Gamɛi ekpe shi ni awie, ona akɛ, oh, Gamɛi ekpe shi ni awie, ni wɔna, ana akɛ Gamɛi ekpe shi ni awie lɛɛlɛŋ. Te efeɔ tɛŋŋ ni ana? Oh, bɛ ona akɛ, owiemɔ kɛ bɔ ni obaakɔlɔ kɛ nibii, bɔ ni Fantemɛi naa amɛhe lɛ. Wɔ Gamɛi, wɔnaa nakai nɔŋŋ, wɔnaa wɔhe. Ejaakɛ amɛnaa amɛhe tamɔ odehe ja, wɔ odehe ji wɔ. Ehewɔ, bɔ ni amɛkula amɛhe lɛ, wɔnaa nakai nɔŋŋ, wɔkula wɔhe. Pope, ani wɔyɛ Gamɛi atitiriw ni yɔɔ modeling industry, akɛ, oh, mɛnɛ Ganyo ni, mɛnɛ Ganyo ni, mɛnɛ Ganyo ni. Tamɔ ona mɔ ni feɔ Glitz nɛkɛ. Yeah. Ganyo ni, mibɛ sure. Bo ona, Claudia. Aloo Dia, ose Claudia. Claudia, Claudia. Claudia. Yeah. Jeee Ganyo. Ani wɔyɛ Gamɛi atitiriw yɛ? Oh, yes, wɔyɛ, wɔyɛ, wɔyɛ. Tsɛ kome agbɛnɛ ma. Herman, wɔyɛ mɔ ko wɔtsɛɔ lɛ Herman, lɛ grandpa, lɛ grandpa. Grandfather diɛŋtsɛ. Grandpa, models, models are grandpa. Kɛ Okwa. Kɛ Okwa ni ji CEO of Stars Model Agency. Model Agency. Eyɛ jɛmɛ. Namɔ, bo diɛŋtsɛ. Mi diɛŋtsɛ hu yɛ jɛi. Ebenezer. Ebenezer Tetteh. Chairman diɛŋtsɛ. Mi diɛŋtsɛ hu yɛ jɛi. Ralph Zilari yɛ jɛi. Ralph, mɔ ni fee tamɔ ofili kwɛ. Yes, mikɛɛ efee tamɔ ofili, mikɛɛ efee tamɔ ofili. Chale, Ralph, mikpa fai, mikɛɛ ofee tamɔ, mikɛɛ ofili ji bo. Ewɔ wɔyɛ big boys lɛ, wɔyɛ big boys yɛ game lɛ mli. Ni Gamɛi ji amɛ. Shi ani nyɛnaa wamɔ, Gamɛi, kɛ nyɛbote ni kɛ nyɛwo nɛkɛ fashion kɛ modeling industry nɛɛ mli, nyɛnaa wamɔ? Oh, mibɛ sure. Mibɛ sure, mibɛ sure, mibɛ sure. Mibɛ sure. Honestly, me, I'm being honest with you. Anɔkwale lɛ, mibɛ sure. Mibɛ sure, mibɛ sure. Mɛni hewɔ ni eba nakai? Ona akɛ shi, no hewɔ akɛ shi, bei pii lɛ, ona akɛ, yoomo ko ni yɔɔ akɛ, Gamɛi, Ganyo sumɔɔɔ enyɛmi Ganyo. Yes. Ewɔ, ona akɛ backbiting kɛ nakai maja ni bɛ, bei pii lɛ no hewɔ ni efeɔ tamɔ wɔnyɛɛɛ wɔya nɔ in the industry. So, ni obɛ sure akɛ ni nibii nɛɛ yaa nakai, no hewɔ ni wɔnaa Gamɛi pii yɛ nɛkɛ side of the industry. Manyɛ mawie akɛ, ekolɛ no moŋ fata he. Ekolɛ no moŋ fata he. Because nɔ ni mitao mawie akɛ, ona akɛ, ona akɛ mɛi ni feɔ event agbo lɛ, kpɔkpɔi, Twi bii, Awusa kɛ, Awusa tsɛmɛi kɛ mli Ayigbe tsɛmɛi kɛ, wɔ mɛni wɔ Gamɛi, wɔnyɛɛɛ wɔfee nɔ ko nakai. Wamɔ baa. O try nɔ ko ni mɔ ko wa bo dã. Oh, kɛ okɛɛ mi try nɔ ko ni mɔ ko wa mi. Ona akɛ plans yɛ jɛmɛ. Ona, yes, plans yɛ jɛmɛ. I have my plans. Miyɛ mi plans ni miitao, miyɛ agendas ni miitao ma. Okɛ mɛi komɛi wie ni amɛwa bo. Oh yes. Ona akɛ, okɛ mɛi komɛi. Namɔ nɛkɛ? Oh, nibii komɛi are very personal. Ona akɛ. Mile akɛ ole nɔ ko. Nibii wɔmiitao ni Ga aya nɔ. Wɔ mɛi komɛi ni esa ni amɛwa ni amɛwa, esa ni wɔnyɛ wɔtsɛ amɛ gbɛ ni amɛna akɛ nɔ ni amɛfeɔ ehi. Honestly, nibii komɛi are very personal. Wɔ, bo nakai jɛmɛ lɛ, ani wɔkɛfɔ. Oh, jo swerve mi. Bo gbogbo ni Ga aya nɔ. Oh, dabi, dabi. Nswerve, nswerve. Bo be ni ogbee ni Ga aya nɔ. Esa ni onyɛ otsɛ amɛ gbɛ ni amɛna akɛ nɔ ni amɛfeɔ. Jeee nakai. Ebaahi, ebaahi. Nyɔŋmɔ da, ebaahi. Oh, mɛni esa ni wɔfee bianɛ? Oh, nɔ ni esa akɛ wɔwa wɔhe. You know, esa akɛ wɔwa wɔhe. Gamɛi, esa ni wɔwa wɔhe. Ni wɔtsɛ amɛ gbɛ, amɛwa nyɛ lolo lolo. Oh, no mi tsɔ, ebaahi fioo fioo. Still, in the industry, wɔyɛ mli lolo, wɔ hope akɛ nibii baaya nɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ, kɛɛmɔ mi so far, mɛni ji agenda of corona eba mli, mɛni ji new ways, new agendas, new plan akɛ obaafee o career modeling? Bianɛ, as it stands, miitao mabɔi one on one. Ona, because of corona, ewɔ, ona akɛ social distancing, ewɔ, miitao mabɔi one on one training kɛ plans komɛi, shows bibii komɛi ni miitao ni mikɛwawa other shops. Ona akɛ wɔyɛ nikpɛlɔ shops komɛi around ni mɛi komɛi ni mikɛ amɛ na wiemɔ one or two ko, miitao mawa amɛ in terms of amɛ brand, then amɛkɛ amɛ brands aba out kɛ nibii. Or I'm just working on nɛkɛ maja nibii nɛɛ just to make sure akɛ mɛi ni they feel akɛ ekolɛ amɛnyɛ, anyɛ amɛ, they will also come, amɛba na. Ni amɛ Gamɛi ji amɛ. Gamɛi ji amɛ, yes. Gamɛi ji amɛ. Because wɔyɛ Gamɛi tailors around ni amɛnaa nii tamɔ, ona akɛ within the circles of wɔ, call akɛ wɔ Chorkor nɛɛ pɛ, ona hɛ, mɛi komɛi around ni amɛ feel like amɛnaa, amɛ a-push amɛ brands yɛ amɛ. Ewɔ with that, kɛ o create shows bibii ni okɛ amɛ wo platform lɛ nɔ, the people will get to know them. Mɛi baana amɛnitsumɔ ni they will patronize it, amɛbaahe. Yes. Obɔ mɔdɛŋ waa akɛ initiative idea nɛɛ bɔ etsom ni otao ni okɛwa Gamɛi. Ofainɛ, dani magbe naa kwraa, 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 mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛha Gamɛi ni amɛyɔɔ shika, ni amɛyɔɔ Ga shikpɔŋ, ni amɛle about modeling kɛ fashion, ni amɛwaaa nyɛ, mɛni oyɔɔ amɛ kɛɛmɔ? Minyɛmimɛi Gamɛi. Kwɛmɔ kɛ no kɛ amɛ straight. Minyɛmimɛi Gamɛi. Kɛ nyɛmiibo mi toi lɛ, Ga Sɛshi lɛ eda waa. Ni nakai wiemɔ ni awieɔ akɛ Gamɛi waaa amɛhe lɛ, nyɛhaa ni mɛi akpaa nakai wiemɔ lɛ wiemɔ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ, nyɛhaa wɔwaa wɔhe in terms of fashion, modeling. Nyɛhaa wɔwaa wɔhe. Kɛ ona akɛ mɔ ko ba ni ebɛ baa solicit for funds just to push e agenda ko in terms of modeling lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ kɛ lɛ ata shi, bi lɛ emli saji. Kɛ etsɔɔ bo lɛ, ni owa lɛ. Kaakwɛ ekolɛ nɔ ni ebaana hewɔ ni okɛbaawa lɛ, shi wa lɛ akɛ shi, owa lɛ akɛ onyɛmi Ganyo. Ni owa lɛ tamɔ bɔ ni Fantemɛi kɛ Ayigbemɛi kɛ Hausamɛi waa amɛhe, nyɛhaa wɔ wɔwaa wɔhe nakai ni maŋ aya. Nakai, nakai. Dani obaaya kwraa, nɔ ko baanyɛ. Ani fashion kɛ modeling, akɛ amɛkɛ yɛ wɔ waa? Oh, dabi, dabi, dabi. Nakai. Pope omale. Bo tɛ, ona akɛ nakai notion lɛ, mi. Pope omale. No, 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 to me. Pope, ole akɛ mɔ ko ekɛɛ mi akɛ okɛ lɛ fee nɔ ko dani owa lɛ. Mi Amponsah naa. Bo Amponsah. Mi Amponsah naa fɔ mi Jufɔ. Bo Ebenezer Tetteh Amponsah. Oh, bɛ nakai mɔ, kɛjɛ be ni mibɔi modeling feemɔ, 11 years nɛ, mikɛko mɔ ko yɛ modeling industry mli akɛ. Shi kɛ okɛko mɔ ko ni etsɔɔ akɛ afee, baafee o. Oh, the fact, mi, okay, no, minako daa, ewɔ nyɛ mawie. Pope, otao otsɔɔ mi akɛ, ole akɛ mɔ ko kɛ mɔ ko wɔ dani amɛha mɔ opportunity. Dabi, dabi, as in, oh, yeah, sini mli kɛ nibii. Mikɛɛ sini, fashion, modeling. Yeah, yeah, efia, efia ko ata onu tsumɔ. No, no, no. Dabi, miwie akɛ yɛ efia, mikɛɛ fashion lɛ mli yɛ bo. Minako, minako eko daa. Minako. Pope omale mi. Minako eko, bɛ minako. Ewɔ nyɛ mawie. Shi bo ole akɛ afeɔ. Mile akɛ afeɔ nakai industry. Ole akɛ afeɔ. Dabi, dabi, dabi. Ekwɛ, kɛ mɔ ko na mɔ ko ni esumɔɔ lɛ lɛ, amɛbaanyɛ amɛkwɛ nɔ shi mile akɛ shi afeɔ. Like, ekɛko baakɛɛ mɔ ko, okɛko mɔ ko akɛ oo. Ani mikɛ bo awo koni mabo. Gbɛ wiemɔ naa po, minyɛŋ makɛɛ mɔ ko nakai. Because ni onako mɔ ko ni mikɛɛ. Wɔnitsumɔ ethics bɛ lɛ nakai. Oo, to ole mɔ ko ni feɔ nakai. Dabi, dabi, mile, kɛ mɔ ko feɔ nakai lɛ, mile. Pope, oyɛ sure? Oh, minyɛmi, mikɛɛ bo loko, mile ofainɛ. Pope, Gome Awards mɛni ba? Oh, wɔ fɛɛ wɔna nɔ ni ba, wɔkɛ fɛɛ aya Nyɔŋmɔ. Mɛni ba, mɛni ba? Mɛni ba tamɔ? Okɛɛ wɔ fɛɛ wɔna nɔ ni ba, ewɔ mɛni ba? Ona akɛ, nɔ kome pɛ ni makɛɛ organizers lɛ ji akɛ shi the next time, kɛ amɛmiikwɛ categories lɛ, esa ni amɛna he ni akɛ models baawo. Esa ni amɛna he ni akɛ video vixens baawo. Esa ni amɛna he ni ekwɛ, mɔ fɛɛ mɔ he ni esa ni category mli ni oyɔɔ. Esa ni amɛna. Ewɔ Gome Awards lɛ, a-nominate mi, shi mina, ewɔ fɛɛ wɔkɛ shidaa ha Nyɔŋmɔ. Shi next year, this year, oba file for nomination. Oh, kɛ opportunity lɛ ba, ma file. Because kɛ mikra looking at minitsumɔ komɛi, I think manyɛ ma file for nomination. Owebii amɛfee nakai amɛba vote aha bo. Oh, wɔmiikwɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ baafee. Pope, oyɛ sure? Oh, miyɛ sure, wɔmiikwɛ. This year obaanyɛ o-win. Nyɔŋmɔ da, minyɛŋ makɛɛ akɛ. Obaanyɛ o-win aloo? Oh, Nyɔŋmɔ da. Kɛ o-win, mɛni baaba? Kɛ mi-win. Kɛ mi-win. Kɛ mi-win, mɛni baaba? Oh, bɛ migbo, miyɛ. Kɛ o-win hu ɛ? Shidaa Kristo. O-pay bribe ni aha ni o-win. Oh, daa. Oyɛ sure? No, mi. Oyɛ sure akɛ mɔ ni wo o category last 2 years lɛ, nɔ ko afee kululu ko yɛ mli. Minyɛŋ mawie nɔ ko. Minyɛŋ mawie. Be ni owie okɛɛ esa ni a-choose, ana difference between video vixens kɛ models. No, mitsɔɔ akɛ organize. Bɛ tsɔɔ akɛ mɔ ko ya pay aloo? Dabi, mɔ ko, mikɛɛ ko akɛ mɔ ko ya pay. Bɛ miibi bo. Kɛ wiemɔ akabo naa. Miibi bo. Kaatsɔ lilɛi nɔ, kaatsɔ lilɛi nɔ kɛtee nsɛm yi. Otao nɔ okɛɛ mi akɛ nɔ ni ba, eji akɛ mɔ ko ya pay aloo nɔ ko. Dabi, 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 dabi. Mɔ akɛ deserve nɔ akɛha lɛ. Mɔ believe yɛ, ewɔ, ekolɛ mɔ ko ya pay nakai aloo. Dabi, e-deserve nɔ akɛha lɛ, ewɔ. Mɔ ni win atsɔ lɛ tɛŋŋ? Is it Giselle? Atsɛɔ lɛ mɛni, Giselle? Yeah, Giselle, Giselle. Ah, atsɛɔ lɛ Desiree Dede, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Desiree, Desiree, yeah. Oh, okay. Shi belɛ good model nɔ, aloo? Oh, yes, yes. Shi lɛ, mina lɛ as a video vixen. Oh. Ewɔ lɛ efee modeling kwraa, video vixen. That is, yes, lɛ mina lɛ as a video vixen. Video, lɛ video vixen ji bɔ ni mina lɛ. Yeah. Pope, oyiwaladɔŋŋ. Bo. Okay, we. Ni wajɔ. Mɛɛ be ko wɔba? Oh, gbɛ lɛ. Kɛ o-win Gome Awards, wɔbaasama oba. Oh, no, gbɛ ka. Kɛ mi-win po nyɛbaa, nyɛba. Gbɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Bo oyiwaladɔŋŋ. Mɛni ji o social media handles? Oh, okay. Kɛ otee Facebook, Ebenezer Tetteh. I think Instagram, it's Eben Amponsah, all in small letters. Yes. Eben, EBEN APONSAH, Eben Amponsah. Oh, that is my Instagram handle. What, in Facebook, Ebenezer Tetteh. Eben, oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ. Nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ. Oh, biɛ nɛɛ, tatsɔ biɛ tɛŋŋ? Oh, biɛ nɛɛ, Chorkor Lante maŋ mli nɛ. Chorkor Lante maŋ mli, ni wɔdɔŋ tatsɔ lɛ tɛŋŋ? Wɔdamɔ Vienna City Pub. Vienna City? Vienna City, njɔ ni mɔ ko. Wɔdamɔ Vienna City Pub, the latest pub, the latest pub ni agbele yɛ Chorkor, ni e-reign yɛ Chorkor. Obiɛ tsi waa ona. Waa diɛŋtsɛ. Bɛ corona kɛ wɔkaya. Wɔ biɛ nɛɛ, asha, asha. Bɛ agbele. Agbele ko. Agbele eko. Afee cleaning fioo, one, one. Oh, sure, ni atswa lala. Afee, ba, abaanyɛ clean ni atswa lala, wɛ. Oh, Ga tsɔ biɛ nɛɛ, Vienna City. Pub. Pub. Obi, obaatsi lɛ fioo. Pub, wɔyɛ Vienna City Hotel, no, mɛɛ yɔɔ? Yɛ down, no, yɛ beach. Sure naa. Beach. How many rooms amɛyɔɔ? Oh, we have over about 20 to 30 rooms. Oh, nice. Chale, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo akɛ oha ni wɔba biɛ. Nii Amponsah. Mi nɛ. Ebenezer Tetteh. Mi nɛ. Ofee fɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Ofee fɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, chale. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ.